เย็น สายอยู่ที่วันนี้ หลวงพ่อพาออกสายอยู่นี้ สาย กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu.